Kinamtang matijong ni Phaing Korea Siar ni ani kang sampor phai pho malongpen Karbi Anglong Moms Dancing Star Season 2 Grand Finale Diphu Joycing Doloi Auditorium Hall along Pamanpon. Bangso Karbi Anglong Moms Dancing Star Season 2 Grand Finale kam sa tumpen chapati piponsi Diphu Joycing Doloi Auditorium Hall along Angdung Kiti Kapamanpon. Bangso Mayalong Aluhia Manpen Kachetong dun KSYC President Prakash Terang jutang kini hip thing aterang pen maipi sangpi sonali teronpi lapen kongchon bangpi sangpi purnima timungpi pendanglok kaprek man pen ke do ke thege dinga tumstami chetong dun Bangso Angdung Kiti Mayalong mesen pen kangkrong kangsai japhan kangwaipon laki Surajnath Pallavi ingtipi Maluti rongpipi barithe inglenga tuma phansi arpu pekponlo Bangso Karbi Anglong Moms Dancing Star Season 2 Grand Finale along kaddo kabe bangkri photum final langdeng an chepali dunlo. Bangso ang bongpen Usha Tisopi kecheng sianong e mate winner anong e chepalong dunsi tangka suri plikap trophy lapen certificate setami chepalong ponlo. Lapen adun tuanong e kelong panabang philake rojuni ingleng pipensi tangka suri thongkap trophy lapen certificate chepalong ponlo. Lapen second runner up anong e lake Serlita Ingleng pipensi tangka suri ingkoi trophy lapen certificate setami chepalong ponlo halapu kam samai phu singja tisopen pherangkia tuma phan kapachini dona tengke bangso kam sajai megalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr Tuliram Rong hangpen achor sangpi kache teronpi kam sabidi sarpia tumpensi kenangjia son anta nang cerap cetudun lo lapen bangso kam sajai me kibi ponang ko bangke penanganim sopiatum ame thangahem cidundet penlote kethegason anta cheting ne erason sikki ong nasela bangso kam spen paimar mate sarpi mara tuma phan kang thur ponja phansi bangso jai me teng ponno pusi ningje lapen non ke wang jilangar ni an setami kedoan paya tuma phan setami methang kethegason chepatu joy jera bangso kam salong kengkam nang chejordun ja phan kachuningri padopon lalu kecengsi labangke usaha tisopi penadun tu ke hai labangke rujuning lengpi penadun tu ke hai itu labangke Serlita lengpi labangke thomang bongsi peneng season 2 long bangai ke hai pon anong ibang konan anong ibang kecengsi anong ikelake 40,000 dun tu labangke 30 labangke kijutsi labangke kon sekatu kabe Bangso anong nanggarap tu lagi itu kacingkon Karbi Anglong Autonomous Council Dr. Tuliram Rong Sar lapente lang lihem asor ni kace teron pi lapente bangso Karbi Anglong Moms Dancing Star long ta BDSR pilo cita tu be bangso or ala Karbi Anglong Moms Dancing Star long ke keceng pen ni kijutan lang tumsi bangso asai ke nang pacunun lo bangso KMDS kibinang kok la bangso kemang lam ten cek la sa bangso kibinang kok kalalo sa isi pinandulu pulo te alang tum ke ongdung telena bangalang tum cipang bocok titi asnitum chingwai pen Karbi Anglong Moms Dancing Star pu nitum seng pen ke ongdung Karbi Anglong nim supi maratum han lang tum han ke kan texer tum han bangso platform thik bisi pinison tame penangan Karbi tum bangso ke kan thek long lo la pente la bangso ke mang halin tum ke thegason lap long cepak lang ni pinando det pen lote lang tum hem do joti la si bangso ke thek bache paklang musi pini tum bangso Karbi Anglong Moms Dancing Star am ha pathek News report Karbi Anglong Live